le tua ma le alofa. E le fsiringia a iei fo I teimi e tuta I ai tātou I whaingatau le ola. I ona tātou sa ili manatu, sa ili fsoswani. E ui lava wa wha malu mai le au po uli ma le po ngisao no le to e sea. Se tasi o tinao le tātou e kalesia. Ai whai me sili pe le tua I lo soifua ma lo vai. E a watu ai le wha malo ma le wha aftaitele. Ma u wha whei loa I atu lo o tau mamalu. I le swafo le tua le au le ekalesia. Greetings. Good morning and welcome again to the sanctuary and house of God. I greet you guys in his name. But it's a custom to our culture as well as the Etena Fou community. We go out there and greet and share God's love. O atu ia wheo fo whai. Le alofa maleanga le leo le tua. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. Ilelele tua. Taimi uma. God is awesome. Let's tell everybody. O mai tatu tapuai. Join me in worship. Leo pele. O tau te ofo I le toftofonga pe o le afi. O ia te o tau e whai ma toftofonga ia te o tau. A whai e puapua ngā ina o tau. Ono le soafa o ke wiso amu ia o tau. A wā o lo tu mau ia te o tau le angango le li. Dear friends, do not be surprised at the fiery ordeal that has come on you to test you, but rejoice in as much as you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Let us pray. Patience is a virtue of victory found in God.
manifested in the resurrection of our Lord Jesus, an asset that can make or break our faith. We stand in unity to glorify in the sufferings of our Lord Jesus Christ, which has given us our tomorrows. We praise you for the gift of patience that was displayed on the cross. Humbly ask that you equip us with such, so we may endure the process of life that is grounded in Christ. O le soifua ono sai o la ua fia ua pale la e le lei ai le lalolangi. Mātou maua le manu malo e ala i au pupuanga. Mātou tāpua i le anganga whaaftai. Ma moli moli lapa lapa o malo e ala i le nei sauninga. Whaamanuia ma whaapaia e le nei tāpua inga i le awai o lo wanganga pa ia. Ono Yesu Kiriso le whaola wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. E se le mātungo fio le tua. Mai tau atu ma whailoa i le sunga le whaiwhau. Ia matila ma le whantua. O lo tātou tāpua i whaatasi foi ma le sunga le whaiwhau fo mai. Ia tupuola ma le whantua. Ia tainane foi le tina malo loto ina. Ma le loa loa le tātou mawhtanga i le leitai au wo a inga mai masani. Ia wo tātou whaitau langa i le tua. O le a tātou vivi atu i le tua i le pese. E iwa se funuma le lua. Ua saunia le au whai pese.
Ave peia le mua ma fasao, te mā le langi. Wau, mo le lofaanga i tātou mātua, whaleanganga, le su le toina ma le whatua, ia me se foi tātou i kālesia. Su mai foi Samoa, ma whaina poto i nei tai au, whaftai, whai tapoinga whatasi le nei asa. Ia o le ale tūlai o le asisinga, ti a kono, whai lava i lea sa ma lea sa, lo o manuia ia tātou te mā, sunga toina, ma whatua, e me se ia nofo alo, sunga ia wao, ma o lātou whatua, ia e me se ia ti a kono mo lātou whatua, ia ma tātou whanau, ma whaina tātou whatasi nei tai au. Nisi tātou ainga o le mawhaina whatasi mai, le sunga le ti a kono tai tai, lo kisi ma ruenga, ia lo moli mai alo whaanga le tātou ti a kono tai tai. Ma nisi foi tātou ainga o le mawhaina au ai, nei tātou tapo inga o lo manuia tina ia flora, ia o lo tau sipea ia le ti a kono ia tu i tele mo whatua, lo moli mai o lo whaanga. Peo na saunia le, sauno mai tātou toina, te mā, ia, e ui na tātou, a whea tātou i le langa manuia ma le oti, si tasi o tātou tina. Ia, sa sia le, te mā ia, whepulea i, ana po, o mā losi pēr ia, lo mo le, whamawhananga mai le atua. Mnau mia le tātou tausanga i nei taimi. Wa le toa sea le tina. Ia, e uina whanono mo le whanono anga. Ai vi ia pēr le atua tātou mo le olo me le maarosi. Sau stemi o le a tātou whaalongo le upura wholofola na o auna. Ia, whaatasi mai le atua i tātou. Nei asa, ia o le tula i le nā, le ala Iesu. Whaftai. Mori atu le whaftai tele, ma malu la inga ti a kono. O whionga ti a kono whai me so o wa whai ngā ruenga ma ea e le ni tai au. Ma tu whaalongo i lona manino vi ia le tua i lona sitsili. Ia le olo malu tia i tātou. E ui lava nā, to e sea stasi o tātou tina. Le e tāu whi lava le wha moe moe. O lo soifua pēla pa pēla le tua. Ai, sanga i maia.
Awina mai o tau finangalo, se tātou sa ili se moe moe i le tua i le nei tai au, e ala i le tatalo. Sa ma moe manu, ai leo sao fia mai mala e ati. Sa fina finau i le mātou tatalo, tuli vai i lau fio i le pōmale au, ina ia lawea ina mai stasio tina a o lo wa fine. Au le iu le mātou tatalo, fai pēlu finangalo ai au lava sa mātou loto. Ne e feta lai mai le tua, ne e tali faitau mai tu sa foi ma le maulalo atu, ma le alanga atu o lau whanau whatutua. O lau tali, o leo e talaia ona o futau, ina ia no oua ne i toi langona se ngā sea o se ola ua pupua ngā tia. Oua ne i toi whinau ma tau whalo i leola, ai moe i lau whau le tua o leo leola. Eo i lava na ta ululo i mata i le nei tai au, ta au fi foi o loo, fai ma avenga ma mafa le tua i afpule ai ma le whanau ma ainga. Ai matu maua le lotu tele. Le lotu tele i ta i atu le tunga mautu fua, o le meana fa mai na to oto i le tino Yesu. Ia ai sa sia i nei tina o le oto i ai o ia, o le oto i ai o ia, au o ia toi tu le manu malo. O le matu whawhetai le nā le tua. Awae e tua i nā le whano noa, e mātu i nā lo i matamalingi, i le mālo e whawawau. E no nofo, o sao fie ai i latou, ua mamoe le nei olanga. Le mori mau le nei tae au le tua, whawhetai tele, mālo tausi, whawhetai le whawhafonga mai, a o mātou tau alanga i lau fio i le auru sisina o le nei maftanga. O lo soifua malolo ina i latou, vi ia lau fio. Wa i umanu manu malo, ia o talavai sa fea ngai ai ma le nava yaso. Mātou lu fale mai le tua feilo ai, mo a mātou uso a malo lau au fai ngā luenga fe ngā solo ai. E le masani ai, au e saunia ma ta pena le nei tae au, ina ia mātou mafuta la loifo la wafio, e ale le nei tā po inga whaftai. Whaftai le tā au ina le lātou soifua, o loo malolo ina pēa. A o tutupu pēa whaalewe lave ma fi tāo le ola, le lalo langi malona le whaingo fie, o malo whetau wai, ia e o lava le tua i le soifua ma le ola ua whano ona o amionga le pulea. Whawhetai tele, i le whaasaunga le mu mai le tua, o la mātu ola ma le latu soifua, i le manuia ma le saunga le mu. E ui lava na mātu le ato toa, e mamau ese ma la wafio i le tele o teimi maso, ai ono e tau fi mau pēr i lo mātu ola. Whawhetai ta mai lo tiute whaita mā, lo tiute whaatina, o lo malu pui pui ai le tangata, malona vai vai. Mātu vi ia la wafio i au whaamanuianga walasi, o ta penai ainga a tia e ai fale, wa sa ili malo ai a wale ngā luenga o la wafio, wa lafo ma ai le tua ina i au ngā mo oe ma le ngā luenga ma lo finagalo. Vi ia la wafio a wae leo sa mātu malosi, a o le mana o la wafio uma whai ai me uma. Vi ia la wafio siri ese le tua, ono le whaolatanga na saunia Yesu le keriso. Mātu pepese i lau whaavavau, ia ma whaitau langa i ate oe i ase uma mātou te mawai leola. A wā o ia o le vaipuna o le mātu ola. Mātou whata i ate oe le nei tae au le tua, le tamai a whpulea ai ma le no foalo. I le matui tui ma le o ona, o le tui o le oti,
ia o lea ua whaafeangai mai latou. Ua to oto i le loloto le whaanonoa a wao o fōlinga whaafisangai. O mafutanga le tua i le whiwai ai. Ua le oto i lo atu. Ua maumali i le malanga o le maliu ma le oti te mā au mai alo file mu. Ia ina ia tua iai le vai o fpulea i ma le whanau ma le mamalu ainga. Mātu tatalo le tua ia leo ina le ulusina. Le nei tae au mātu fata i ati oisio mātu te mātai tei fono e mamanau a au te mā. O ni tau mamau. Ai meisi ai le to tele o mātu te māma o mātu tina mātu tua. Ia tau si tu mau le tua i lo tu noa. Tau to lua ia lato popua ngāma maftianga. Ia whai oe ma vai la au o to manga. Ina ia langona i lato ma mātu uma lo file mu. Talo sia le tua. Le wha moi moi o le nei tae au. Le au wai o mātu tau ainga wo mai masani. A vea pele nei malai. Le nei maftanga. Ia whai lea masotanga i ati oe. Ia tau au ngā ina pele Etena Fou. Ia wale ola tāpua ia Samoa pe a o le sa pati. E sa ili mauru fale. I lo malu malusa. Ia whai tau langa i ati oe. Wa lona masani lea. O le mena wha vai ai le soifua ma le olo o mātu tangata. Talo le tua ia leo ina pe alo ma whanau. A o wha au pe le malama. Sa ili le poto ma le atamai. Te ma o le soifua matau. O le amatanga leo o mea le uma. Whaapongi sa ino latu wala. I tūlanga ma whausosonga le fili mana au. E ona na le petia ma whai nai le ola. Mana tua ta ma whanau le nei e kalesia. Wa whaamatu atu. Tā pua i lava i mātou. Ai mana tua pe i lato i la mātou tatalo. Lato uma lo whaawau i Universite ma kolisi mawalunga. Lato wa ofu atu le soifua ma le ola le tua i vaenga au le militeli o le nei malo tele i Amerika. Ai meisio o mātou whanau o lo alala i lea vai a ai ma le tulu manu e fia o le nei lalo langi ta ma whaamanuia malu pui puia i lato. Mātou tatalo le tua mo le whaamoemoe le nei e kalesia. E leo mātou au whaatasi manisio le au whainga luenga. Ta mao le ekalesia ono o whiau mga luenga. Fuanga tau i ainga. Tō mai la wafio se malama ina ia mātou tue whio fua i ai. Mana tua ma le lofa le sailinga o staitai. Whai o le nei malo i Amerika. Whapena fo i tutuila ma manua. I lato uma le tua. Ia. Tofi mai langi so mātou whamoemoe. A wase manuia lau tele o alo ma whanau le tunu. Mātou talo sia fo e le savalinga o le ekalesia. Ia mana fatu ainga. Totonu fafu. Toa loto o mātou taitai. Tausi ma malu pui pui a totino. A mātou vai tatai le sila. Fo mai a le whaisalamo whaasanga. Whaasanga i ati oi. E o mai ai lo mātou suswani. Sau se teimi le tuo le ale folo sanga whaleanganga. Fo fonga oi. Nga lue mai oi. A o whaalongolongo i lono manino. O lau whanau i le whatu tua. God. When something is broken, there is no one else that we can turn and rely on. You are a God of our refuge. You are a God of our hope. And you are the God of our life. Sustain us through the trials and challenges that we are currently encountering. The storms of life we're trying to wither through, oh God, especially the departure of our loved ones. Continue to shed comfort, but give us that life, give us that hope, and give us the resurrection of Christ, that all will be well. We humbly ask, oh God, how great you are,
Your love has been abundant. You continue to nurture our lives each and every day and sustain us throughout our walk. Only if we were able to do the same to you. To give you our fullest of attention, just like how you have granted ours your undivided attention. God, we plead for forgiveness. We ask to be forgiven. We ask to be renewed. And we ask to be cleansed. In Jesus' mighty name. Le tua le fonga le tai au. Ma le tua ma le rofa le tina ia kuingi. A iaini ona aleu. I le lua vatu tu nofo. Alofa. Fa mangalo ia te ia. A ia sau fangalo na fa moi moi. Ia mausa no nofo anga tu mau. Ia I lo malo e fa vau. O le fonga le nei nuu, ma le nei tapo inga, ta mai le opo se sila sila I lau whaafafonga. Le se me whaino nā tia I lau sila whangati. Alo whangia le tua ni a leo, ni vai vai, o anga salama I o mātu se. Mātu tatalo I le alofa tu noa. I le ia mamama mangalo ai mātu o a mātu tatalo ia. E le mawhaio na lanu wailo wanga le leisa mātu whamtalanga pe sulai le atoa o lo walofa. Ia ta maa e sila fia. Ia I fo inisi tu lango le nei tatalo wale au sia, ai maua mai aise wha moi mai ola, a o se manuia e ta pena ma wha wawai le mātu savali. Fo a I fua mai e pei lava lo masali. Au a mātu tautalonga ia. E mamoli atu le swafo Yesu. O Yesu la valea, fo mai o tau te talo atu. Lo mātou te mae o I le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalolangi e pea na whaia le langi.
Ole, whaasalonga le tusi whaite waso lelo ngunu. Le tatu e kale. Sitinane le, tu stala Esoto. Esoto sifunu malelua, au le whai putolu sifutolu, se o atu le tolu sifunu maleiva. Our Old Testament passage is taken from the book of Exodus. Exodus chapter 12, verses 33 till verses 39. O nā tātou whaitau ma whaunga maile, tātou tuspa ia Samoa. Ai mo tātou whanau le o Iesu tusia o Ie fuis tuspa ia palangi, ia ele leile tātou o whaatasi mo tau munumurita i mai. Whaafonga maia, i le awhionga pa ia o le tātou atua. Ua, na nati foi ai kupito i le nuu, ni a vave o na tu inatu i lātou e o ese i le nuu. A wa lātou whapeane, o le a lava i tātou i le oti. Ua whai fwoi ele whanaunga Israelu whaapeo na whai mai ai Mose, ua lātou whai atu ia ai kupito i mea a rio ma mea auro a toa ma ofu. Ono o malanga lea o le whanaunga Israelu na i ramese i sukota. Pe atoa le ono ngā lau o afe o tangata malolosi o Savavali, e le i whaitaulia tamba. Tolus fruiva. Ioane le mata upu e ono, to e whaawau le tā whaitau mai le tolus fulu, se i atu le tolus fulu ma le lima, o le a tātou to e whaitau whea wa iai. Ioane ono, tolus fulu, se i atu le tolus e fulu ma le lima. Gospel of John, chapter 6, 30 to verse 35. Ona whapea mai lea o i lātou ia te ia. Se a se whailonga i te whaia, mātou te waaia tu iai. Ma whātua tua ai ia te oi. Se a se ngā luenga i te whaia. Ona whetalai atu lea o Iesu ia te ilatou. E moni, o te whai atu ia te outou, e leo Mose na avatu ia te outou le na Areto mai le langi, pei tai o lokta maa, na te avatu ia te outou le Areto moni mai le langi.
Faitau se o le tolu sifuru ma lima. Le tua e o le tomai, e o le malosi ma le malamalama, ma tu vala au ma le wha aloalo, a wina mai, wha upengaina, ina ia mātou nofo ma le iloa. Ia wā fionga tō laulau, e pēo na mātou whaitau ma wha longolongo ai. Ia ia te o e pēo o lava viinga, le wha ne tanga le wha manu, nei se ia o le wha vavau lava. E lei whaingo fie le vai aso o sola. E lei whaingo fie. O te tau fisa tu li vaile e ka le sia, ia wāti le auna na nau i le alofa, ia ma finau i le tutalo, ina wo o maitala, ina maliu le tina ia kuini. E le whaingo fie le maftanga motusia. O tātu wo o uma, ma pai uma, i maftanga, ma lona pupuanga ina. Ai, mana ia fo ia le manu lau tima, upu ia le tātu whanongolongo ai le leita e au. A tonu e mawhai e una mau ai se to o manga, au se wha ma avenga mo oe ma au mai tātu uma. Fe pule ai malana whanau ai meise o pa io a inga i o nei tu e fia. Ia tainane le mamalu le e ka le sia. A wā o ia se tutino, e tau whaila ngona atoa le maftanga o lona whanonoa. Fa mai le matua e peona, filifilia, mai le tusi whaitau. Tusi whaitau aso le ka le sia wau. Le alo maua mai le, Esoto se funu malelua, a o lona whai upu e tolu se funu maleiva, e le leile to e wha fafonga tasimai. Wa lātou tunu foi le palunga whalawa, ma lātou au maia nai ai kopito. Mai o potoi Areto e le whaafewheteina, a wā e le I whaafewheteina. A wā na tūria I lātou nai ai kopito, e le mawhai o na wha tuai, e le I saunia foi so lātou osu. A langa atu se pāui, wa vatu le whaelo, wala lata mai se whaalevelave whaanatura, o lo a ngai mai se tsunami, a o se lolo vai, e ono na awha ai nai le soifua, ia I o tau alanga. O atu ia masa eli se to manga. At that very given moment, we're trampling in fears. Pa wale mea wo o mai le paui wa malama o na tapa o hani mea yu au tafa. O le ase mea mawhaina o watu. O na tau fituli lea ma o mautu. An unexpected journey. O le malanga le ifufoina. Ai ona lewa sau le whawhitau. O lewa tu lata mai le whaalevelave. O lewa paui mai le meo le atupu. O na saili ai lea I le ola. Whamai upo le matua, wa lātou tunu foi le palunga whalawa, na lātou au maia na iai kopito, o potoi Areto e le whaafewheteina, a wā e le I whaafewheteina. A wā na tūria I lātou na iai kopito, e le mawhaiu na whaatuai. E le I saunia foi sa lātou osu. Past tense. Wa umana tupu le melea. O le tātou tala I le nei tai au. O le se li tupu foi la ele o Farao. Farao lena whaululu, iai le malo ai kopito. Farao ma le loto maa. Sa le mawhaiu na whaamatu mai ai. Le whanau le tua ina ia o. Tau mawhai mose, le whafonga mamoli a le tua. Tō lau ia Farao.
Le fina ngalo le tua molona nu. Ai fa mai wa fa ma aina le loto. Tasi, lua, tolu, fa, se yo o lava i le sefulu. O le sefulu o mala. O inana malu e lue ai lola ia le loto farao. Wow. 10 plagues. He couldn't learn and give in after the 9th. O na whaoa le tua leola. Le ulu matua, o ta ngata umo ai kopito, o le a whano nei ia i le malo sfuru lea. Mai nao na tupu a le melea, fa mai wa alu la wenga i ai kopito. Wa alu la wenga i te tonu le mauta o tupu, a wā le wa whano nei le ulu matua o tupu. Fa rau o tuli vai, fa mai o loi mata malingi wa le mawhai o na matu, a wala ngona le whano noa le loto. Una fa mai ai leo le tala, whamatu i lato. Get rid of them. Get rid of the Israelites. Wa lava tangata i wa maliliu. A ve ese no Israelu mai nei toi whano atu se tasi o aikopito. O le talo le taeao le tala leo ese mai le Esoto. Exodus. It's coming out of something. Exodus, it's on your way out of something. Israelu lo ola palonga. Israelu wa ola tau mia. Israelu wa faima palonga. Ia ile ai kopito ma farao. Le Moses sa o le tonga na o le olo paleina. Aina na o na taia lava e farao. Ile mana se fu. Paui. O ese loa. Fa mai le i fatuai lava. Wa le o toi fatali lava. Israelu isatala. They just got up and left. They got up and left. Their way out of Exodus. Their way out of their sufferings. Through the power of God. O le Areto le whaafeteina. O le masani a Israelu. Ino wala vea ina i la tole nalo o tau sila fia uma le tala de se furu lea. Ino wala tu lola ia le alii o le oti. A fo mai whaatonu Israelu. O vai manu ia. Ta pētu lau lava le upumalo na whaungaina a mai toto manu ia. Vali ai o tau whai tutoa. Ona o va aia tuai lea. Ia whaasau lea o tau. Aftermath. A wed ai kopito. Ono le tō tele lo soifua wa woti. Ai fo mai na whaatonu ai leo le tua Israel. O mai la i e paseka. Come with that unleavened bread. Come with the whatever bread that you had grabbed. Ino wa vatu le paui. Malanga ese loa. Au mai le areto le whaafefeteina. Io to a mata le so ia whai lea ma taulanga. Taulanga o siosi i le tua. E wha manatu ai le vavenga le tua. O leo wa wha sao mai o tau. Mai le Esoto. People, e tofu sia i tā ua ma Esoto. Wa le ma whai tauina Esoto. Everybody has their exodus. Whether it be money, whether it be a finance situation, whether it be a broken relationship, whether it be a child who's being hard-headed and a hardened heart like Pharaoh, whether it be a sibling rival, whether it be you just can't get along with your workmates, that is your exodus. O le melo saisaitia i oe, mo wa ola palonga i oe te tonu o lau Esoto. Le fe au le nei aso. Look for your way out. Wa lava le nofo polonga i le whaingatā lea. Wa lava lo nofo saisaitia i le pupuanga lea. Ai sa ili mai so wala i fafo. Exodus. Ex fa popo ma le odos. O le ex is out of. O le odos is way or a road.
to fatasi o le Exodus, it's a way out. We're looking for a way out of our Exodus. For mai lato, Yesu, o le ase mea mawhai no mātou whaia. Ina ia mātou whaia i le ngaruenga. O le ase whaalinga mai ate oe. Ina ia maua i se whaasilinga o le malosi, e whaau wai le ngaruenga. For mai o tau talitonu I le wa'awina mai e ia. Believe in who he has chosen and offered. O le Areto, ioe sa o tau sisi iai, le mānai na tau mamafa I o tau tua au tātia mai malai, whaaftai. Vi ia, whaaftai le whaamanatuina. But you're looking right now, what ave ese le whaafewhete le Areto. It's no longer the unleavened bread, but it's me. I am the bread of life. O au nei o le Areto o le ola. For mai o ai sau ia tau e te le toi fia tau mafa. For mai o ai e tali tonu ma whātua tua mai ia te au, mai te le toi fia inu. O le Areto o le ola. Le mamalu o Samoa, le mamalu au fia, ai mesi o le whātua tua e le leitai au. O le tali lea o le ta Esoto. O lea ua whetalai manino mai le tua I nao, mai a whafo mai le Esoto, mea lo saisai tia mo tō wola polongai. A wā o au nei o le ola. O au nei e whaamali e ailo o tō whaamoemoe. O au foi e talina ailo o tō ngā lala. Le au fia e le leitai au. Whepule a ima lau whanau, a inga I tūtstele mai tūtaulangi. O le whano noa foi. O le misia o le maftanga. O le mafau alofa ia kuingi walu. That is also in Exodus. You need to come out of your Exodus. For mai ke riso mo oima. O wau nei. O wau nei o le Areto le ola. E whaamali ai o wau nei o le Areto le ola. E toa ai o wau nei o le Areto le ola. E wha wau waila o tō whamoe. My challenge to you, the children, the youth of Samoa, and all of us today, stop suffering in your Exodus. Find your way out. Get out of your Exodus. Get out today. The only way out of your Exodus, just like how God prepared a way for Israelites to come out of theirs, is us to go to Him so He can get us out of ours. I whaalau tele le tua, ma whaamanuia le tua, I lau whaafafonga le leitai au. A upa manino le leitai au whamai o wau nei o le Areto o le ola. O le sau ia tau e le fia ai lava ia. O le whaatuatua fo ia tau e le toi fia inu lava ia. Ia te oe pēr le viinga, le whaamanuma le whaanetanga, nei se I o I le whaavavau lava. A me o le pese o saunia le au whai pese.
Ao, wawai aku le maka ngō whio. Whungara au i ro kiu kiu e maru. Ko mga kulea. A kongo ro whapia le maka ngō whio mara whirong ngō i ore alofa o le. Kawe e mai ero kou soifua sa maka ola. So mai sunga i whawhia ngainga. Na whare kua. Au au ngā lea kua. O kupu mai e o Samoa. Yo ngā kula mālo rosi mo ngā kula koa. O lau wao singo ki ngā makama. O alo fo i mwhanga. Nō le wa pa ia sawo o ele ngā kala ngā koa. Pei al kala e whai le whale lelenga ia mo walau i ula e pō koa. Ma manu fo ele aiko le awa le sua ko le sunga le. Ko e inga ia Ailao Malepeai ma le whai koa ki ngā ngaruenga ia Doris. Le iako ko whaiongo. So mai sunga ia wa. So mai le whionga ki a kongo. Kai kai mai masengo ki a kongo. Nau rawa whongo le karisia. Ma whukanga ki ngā. Kupulanga lau la vao le Etena Fou. Pa ia sa o ngal kai au. Ai whawkai aku. Samoa le sumai ma fio mai. Mo o ko wa whaela o le ele o le kenga Fou gei. Ka koki sa iri kapua ia i le akua. Upo le aku ngō. Ia le siri le ka i le kapua. Lau kou kapua inga. Ia o mangu ia i whaiva o le aso. Papea leo se kala ia. Kapua i mea se i o liwangi. Whaiska ko whamkalanga. O alfi ka i kunga sunga koi. O lele wa. Wa e papa lau le leil whaka msuari inga. Hao le waa fuar kau kai inga sa iri le moanga sau sau. Na waku nga sisi lele waka oko i liwa waa. Hao lele wa lufi lufi a warka ku aleanga ni ngai kai au. Waki kalinga wharu peoro maalia i whafafonga ale mako wharongongo. Sau wanga maka ngō fia manga wanga. E lau sunga al koe inga whiong pa ia le kua. Lele nga e whasenga kūlong iwa e fola fola. O wha maa lo whai o le whaiwa. Whawhikai sa iri. Whawhikai le pui pui maua. Mako kakaro. Ia rofa le kua. Ma maungi rau mea ko koe nguki. Awa ngai whaafunga pao ria le ala lo o lua soifua kingo. Ai maua pere soifua maro loinga. Whai maro loinga e whi au mga ruenga. Ua wala au inga e lolo soifua e ala e le kāre sia e Etena Fou. Ia o le pūlenga fo i le kāre sia o au. Le ala le kofi o sunga koe inga. O le ia ngā fuisila ngonga pa i o Samoa, kupu mai e. Ia rofa le kua, maua pea lo kou soifua. A wafe au mga ruenga, ki oki mawhaiva e mai sere. A ruenga le kua, lo o kou ngā rurue ai. Ua o kou whafafonga. Ka kou whalolongo. O ngō le leo le lama, o le leo mai rama. I le malium le oki. Lea wafe airo ka kou nguluku nei kai au. O ngā umanga kua ia leo le kalaskasi o kai kai.
Sa vema kai o komiki le au ko inga ngi aso mo vai o faile langi fo longa. Yo mai ku langa wasfa pe ngai. Ngai sa go ai. Ia o le a ea laska ka ko me ma fai un koe fai ai. Lo pu mongi le mfai. Wa lo ko soi fua man mako wola. E pule ai le kua. E pule ai le kua. E o ina ki ngama o onga. Ia o sila fia le kua. Mea le leima mea maka ngo fie. Lo ko soi fua man ka ko wola. Le wa malolo aku langa au au ki nga. Ionga au rofa. Fasi silanga ka ko e karesia. Le wa marifa linga le sungar ko inga. Nasa su kasi ma su luan ma sin fo fa mo nga le or ka ko kinga ya e karo ko e man fa lo le pa yo le ka si si la ngai le apio fo ringa la o ko fa sa longa mo fa mo o ka lo e ko o fo e ma o mar kinga ka ko ma fa nga las ko nga ya sa ya ngo le o ki o ka inga lo mo ko va nga pa yo le ka si mo fa ko lo ko ya ka ngun la ko woki ya ngo fo mo ko ngiro pases ia e lua la sa ia la mao koe malum kua. Ko wha moe whaisi whongo. Ia o langa le kukua ngia i whaiwa le sunga le whaikua ko inga mal mawhakanga a wala la ko wha moe ngi aso. Ai ka ko ke kupele kua o afu o fuanga. E wha ka ko oko ar kanga kalawaia. Ia lofa le kua i awali i longa manga. Kai mangui ai ka ko umo e longa lofa ku ngoa i o skala lea. Sila koe pa i o le kare sia Samoa wa fio mai. Ia o arawa fuafuanga pe o whenga iai. Ia rofa le kua whakau ngu le manguia. Manguia ngei vai aso. Whafkai. Ia, ngā ua o aku whenga kai kai whongo. A wāle ia se mal wha moe. Ai kula i aku mal wha aloalo. O lau inga kako whoa i pe kako masangi ia i lea sa ma lea sa. Ai le lau inga kako whoa i o senge. O nisi foi o whoa i po la whonga whoa i sa wha o mai lau.
tele ai avele leo vai mal whakawaa, whai masui le lawa fongo, ia mesi komiti o Hawaii, wha leo koe le ngang whaftai tele, malu kako i kalesia, wha pe foi pa il kako ai ngaloku, me kako au fil ni tai au. Me umo foi o ko wha ngau ina mo ko isea, on ko mangaku i le kuman ngaluenga, ia wha pe ngau ka ui aku le langi, alofa le kua koe wha kumkumu aku. Ia o se kalaku le ku saima kako Hawaii, ia anga lei mai le atua ni aso, mua au muli au le atua fufuanga nei aso, ia mi manuia me omo tato te whai, a manuia tele lau sunga toa ina, manuia la koa inga loku soifua. Ato sitsilane le tato putini, o lo oto atuai le whanga solonga le niwa yasu. E tele fatua inga lo whenga ima le kalesia, o le tatalo le whaife au ia, maua pele on sai, mau papale mai, ia upua na whai o nu ese tato ma whaia me uma, i le whaatasi mai a kiriso. Nā wa sau no atu le tato teitei fono, o le whailo le nana maua mai a fuleai, o le sfurtasi ma le se funu ma le lua, ia e whai i le tato whanua. O lona vai vaenga, ia o le a vatu ai se whamtalanga se teimi o momua. Nau sao momua vele leo whai masue le sunga le teitai ma le ainga whai aonga, e meso alo ma whanau le kalesia le aonga sa, e mātou wala au whaatala ulatu i lo o tō mamalu ma lo o tō pa ia le aso sa o momua nei, ia o le mātou open house. Pe mei le fai ole. Ia onga le wha le malo ia. Se wha taitai e fo. Le aonga sao le Etena Fou. Ai wa uma na tō lau ma filia alo ma whanau. A le kale sia tofu vasenga mai uma i lato. Ia istangata o lo lato manatu ai e fia. Fai eise lato whamtalanga. O le a o tō whaafufonga ma o whaalongo ai i le aso sao ma mua. O le foi wa saunia le faidau tusi o le aonga sa, se tātou tau singa i le nātaia o lea, o te wala au atu, tala au mai. 8:30, come and join us and just witness what God has done to your children, our children, at Etena Fou Sunday School. Join us with our back to school Sunday school, or open house of our Sunday school. O mai e tātou mafutai le susao mumua, September 22nd, 8:30 in the morning. Lua le whamtalanga, ia, o nai fianga ma sa fifinga, ia o le whamoimoe le angosasa, a tofia awai, ia le lei. We have a lip sync battle on Saturday, ia se whai mo mōre ngā ruenga mo lotamiti, o na so ai lea. Details, look at our page, our main page, as well as the Sunday school page. Le lei le whamālolosi mai le tātou ngā ruenga, ai mesi o le whaangatama I whele, tae au fo I tue whaawau ma la stofi, ia o le tua I ailo o tō whinangalo me whai o le kālesia. E mamoli atu le nganga whaaftai. A wā le tua lalo ma le fsosoani malosi mai le kālesia, a o mawhia ngai ai ma le fontanga le autoina le matanga luenga, I le vai aso o sola. Sa avea lo o tō malosi ma lo o tō lango mai, o tua I aile ma vai ma fulau aile ta whamoe moe le matanga luenga I ala iona tama. Wa I uman manuia, e mamoli atu ai le whaamalo ma le whaaftaitele le fsosoani mai. A vea ia lo leo whai masuia lo tō lua o ma tau mwhai atu le nafo le ngaluenga. A wā le la fonga na lafo le vai aso a mawai, a leo otu e whaalongo I lo manino e leo manu lo. Nai a inga, tō tino le kālesia e ala I ana mtawhale, ai mesi ai fo I le mamalu o ma au a inga ma au mea mawai. Taulanga ofo le ngato le tau singa o le ngaluenga, au le taulanga foi o le sene, taulanga o le taulanga tele, ia o mei o te fiatalo no atu ai. E watu ai le whaamalo le whaaftai, au lau talo le leo whai pēa mo tau ave I lomo le tua, ia sanga whaamanuia. A wā le mai loma le mautinoa le oto e whai ngofie pe tau ngofie le ola. Ai lea lavolo oto au mafola, a wā le kālesia, ai mesi o tangata ese le nalo mau mautou. Ia whai mautou taulanga mo I le tua, ai awala mai aisa o tau manuia mai le tua, ono lo tau wanga le lei mai a te au, ai mesi o le kālesia. Ia manuia tele le aso le mamalu au whai ngā luenga, whaafetai fo I le pa I o le atunu, whaalongo wa le iloa whai tau le tōtele,
Nai tinao le atunu wa sia I tātou le litai au. Whaafitai tele le manatu mai. E le mawhai le tapuni le. Whai te to'o le Etena Fou. Ai whaafitai le a whea. O le mātou whatau waa. O la o tau whale lea. O tātou whanua lea. E tātou sotanga I ma le tua. Ia awa le wha moe moe le tātou wola tāpua I ate ia. A mai le sauninga wha muli mai le maftanga tina la auto sauninga pe le masani ai masina taitasi. O le auto le voma le on sa tātou mafuta I whele. Se I te pena atu le wha moe moe le tātou lo tamiti. A mai a uma whatu ainga I e lua. Ona toi wha muli mai le auto le voma. Ia e whaia se tātou whono pupu. Ia awa fo I ngā ruenga le lo fo mai. Wha manatu atu ia auto ainga lautongia. Mo le masina o se tema. E o iana tele mea. O ni tau fia ai le wha moe moe. Mo le ngā solonga le Family Sunday le Kalesia. Ta pena mai. Mo le sa o muri. O le a tātou whaiu. Le sauninga I le titalo. Se I tātou titalo. Au mai aro fi le mu se I whātoa fi le mu ai. Le whano noa le nei e Kalesia le sona tina. Ia I me se I foi o whatu ainga I tele. Tau I lau fio, tau I le tangata, mo ona ainga. E le la vātia so mātou ta mai malosi le tua, o nei ngā ruenga I fia. Ai mātou te whalango lango I lau fio ma lau mana whasoa, ia ina ia manuia masaunga le mwai me uma. O lau taulanga le tua pēna lātou saunia ma fo ia o ngā ruenga patino ia o lau fio wha manuia matali foi tau. Totoe ngā ruenga o le sapati, mātou te tautonu te le tu ula fo ia pe tau mamau. Au le mātou te talo mo le nei tu ula. I whaatasi mai ai mātou nei. A toa ai malau whanau umai le larurangi. Le manuia ma le file mu oi le tua le mātou te maa. Le alofa wha maise, le alofa wha alotutele, le alofa la vea I o Yesu Keriso, le mātou whaola. Ia ai meise ai le maftanga le motusia ma lau lava ngā ngpa ia, nei se yo I le wha vavau lava. Amen.